teravid pange valmis end ja läksime. Ilva koduvõistkond siis valges ja Pärnu jõud ka tervis siinses. Ja tuleb uus pall. Nüüd vähe parem. Tomson saab pea vastu ja oi! Uue mehe laseb. Paar krõbedamat sõna selle peale välja, aga see oli päris hea otsus, sest et nüüd on võimalik tervisel tulla. Ja sahiseb! 1-0 Kristen Saarts lööb ära ja Pärnu tervis läheb Elva vastu juhtima. Tipneri karika võistlust 1-16 finaalis. Ja tuleb teise liiga võistkond. Teise liiga võistkond tuleb, paneb esiliiga võistkonnale 13. Minutil ära ja välja võtta. Välja võtta, ei olegi mitte midagi teha ja läheb tervis juhtima. Ei ole üldse halb nende jaoks. Ja vaatame kordusest kaasa. Jäi siit ka silma vahele järjekordselt. Elva õhk teissugune, ei näe läbi. Aga nüüd tuleb ära valla ka ja... Oot, nüüd läheb kohe press peale. Ja sunnitakse tagasi söötma. Aga nüüd läheb pall ohtlikult läbi. Vookse paneb palli värava ette ka ja tuleb ja... Kestub palli Elvale. Reils on kasti tagant. Jätab, tuleb Karasjovilt löök, aga üle, et löö ette nurka see pall lihtsalt. Tuleb, hoopis senderdus ja on ära valla lähedal ka see. No nüüd Elval sõid liigub, Karasjov, vasakule järel vookseb, paneb palli värav ette ka, aga... Ja Ott pudistab ja tuleb ära ja päris valusal moel lööb Elva tagasi siit praegu. Mäng ei teid minu vaate väljal ette, ma päris hästi ei näinud, aga... Aga see värav julgem näite läheb Raido Oti kapsaeda. Ja vaatame, kes siit skooris. Igatahes nüüd on seis 1-1. Ja Elva, noh, küll mitte eriti ilusalt, aga saab oma selle viigivärava kätte. No vaatame, palju siis nüüd tuli ka Elvale. Jürgen Kures on oma karjääris siis 149. kõrgliiga mängus mänginud. Ja Härm nüüd läheb ja tuleb kohe! Kohe tuleb teine ja 2-1 läheb Elva juhtima seda. No, loogiline asjade käik võiks öelda, arvestades seda, kuidas teisel poolel mängitud on ja nüüd on tervisel küll nukker olla. Kui 45 minutit mängid isegi paremini kui võrdne võrdsega, siis nüüd Elva on 15 minutiga, no 16 minutiga kaks ära löönud. Ootse vastas jala peal. No Kureso, vaatame. Vaatame, sest tuld värsked jalad. Teeb teravasega palju ära valla ja posti. Ja tuleb veel ja see läheb mööda. Ja mehed pingil panevad ennast valmis vaikselt, aga samal ajal Reilsonilt ideaalne äärevahetus. Kureso võtab päris ilusti maha ka selle ja nüüd saadab Sabini Kohvile ja tuleb. Andre Paju lööb ära ja väga ilusti mängitud rünnak nüüd Elvalt ja sellega võib vist öelda, et tervise karika teekond on otsa saanud. No muidugi mängida meil 25 minutit, aga no raske näha, et siit Elvale kaks suudetakse lüüa enam. Aga väga hästi mängitud Reilsonilt, no super pall vasakule äärele. Kureso, no nagu pall jalakülge liimitud, võttis selle maha. Saatis, no vaatame veel nüüd. Kõigepealt keskele ja siis hopsti ja Sabin jäi lihtsalt seisma siin. No sai aru ka, et nüüd on tehtud. Ja siis väga hea sööd Pajule ja Paju lükkas ära ja no... Nii see käib, kui ühel poolt Premium liiga kogemus lõi ühe värava. Keskele Paju. Proovib pornist ringiga mööda joosta. Jookseb ka, pane pea palli värava alla, aga seal on uue mehe kohal klaarib. Ja nüüd on hoopis omakorda võimalus tervisel. Saarts, hea pall Hansonile, suluseisu seal ei ole. Ja Hanson lõpetab selle rünnaku ilust ära. Ja nüüd on olukord, kus mängid on jäänud 17 minutit plus lisaminutid ja seis on 2-3. Siin on tervisel nüüd võimalik teha küll. Ja siin jälle probleemid. Haan üritab Ivastele selgitada, et ei läheks seal olukorras vastu. Vaatame siin, kas Ivaste läks vastu. Vastu ei läinud. Härmine öeldakse, et paneb terav pall. Kas paneb ka? Tuleb terav pall karistus alasse, tuleb ohtlikult läbi ja Veiko Kütt. Veiko Kütt, kes ennist ütles 100 aastat kogemust mulle, kui platsile läks, lööb nüüd ära ja laseb looma välja. 78. minutil Elva läheb 4-2 juhtima, tundub,
Kütt on korvpallikoondise mänge vaatanud, paab pallipoisele ka patsa samamoodi nagu Henri Trell korvpallikoondise eest. Pärast pealtpanekut. Ja nüüd on jälle tervisel keeruline. Ja mängitakse hästi läbi, tuleb ka külje võrku. Ihmuja keerab ära, aga vale sööd, tuleb palli kaotus. Kureso tõuseb äärest ja tuleb see pall talle ka. Kureso võtab porni ette, vaatame, mis teeb. Keskele lööb ja tuleb. 5-2. Ja Elva mängu lõpuga oma selle asja paika pand. Jürgen Kureso tuleb, annab värava söödu, lööb värava. Ja võib õhtu lugeda korda läinuks. Korralikult tuleb murdis keskele, no seda oli näha, et seal ette hakkab võtma. Murdis parema jala peale. Ja ma võin öelda. Aga vaatame, kas siit tuleb. Saarts Paabut Halmere palli taga. Paabut läheb lööma ka, aga see oli rohkem sõike söödulaadne toode. Ja see on kõik. See on mängu viimane olukord. Elva läheb Kipneri karikavõistluste 1/8 finaali. Pärnu tervise jaoks saab see asi läbi. Aga sellegi poolest tervise püpris rahul olla endaga avapoole ja võitsid 1-0. See järel lasid endal ära lüüa 2-0.